Sous un ciel étoilé, le prince Ngabo, héritier du trône du royaume de Kalinda, glissait sur les eaux calmes du fleuve rouge à bord d'une pirogue royale. La cérémonie du passage des ancêtres était sacrée. Il devait prouver son lien avec les esprits du fleuve. Les rames coupaient silencieusement l'eau, laissant derrière elles des ondulations parfaites. Mais alors que la brume s'épaississait, une silhouette spectrale se dessina au loin, flottant entre deux mondes. Un cri déchira la nuit. Les pêcheurs sur la berge virent la silhouette du prince se dissoudre dans l'obscurité. Pas une lutte, pas une trace. Juste le silence du fleuve avalant le futur roi. Le lendemain matin, lorsque les soldats revinrent avec la pirogue vide, la peur s'abattit sur Kalinda. Le peuple murmurait que le fleuve avait réclamé un tribut, une offrande royale pour calmer sa colère ancienne. Le roi Mavutu serrait l'accoudoir de son trône. Son visage, d'habitude impassible, était ravagé par la douleur. Son frère, son sang, avait disparu sans un bruit. L'air était lourd dans la grande salle du palais, où l'assemblée murmurait. « C'est un acte de guerre » gronda le général Koundé, sa voix résonnant dans la salle. « Le royaume de Bandaka nous a pris le prince. Il faut riposter. » Mavutu ferma les yeux. Il savait que le général attendait ce moment depuis longtemps. La guerre, il l'avait évitée toute sa vie. Mais le peuple hurlait vengeance. Le bruit sourd du désespoir résonnait à travers le royaume. C'est alors qu'apparut la chamane Adama, une femme voûtée, drapée de plumes noires et parfumée aux encens des ancêtres. Elle le fixa de ses yeux blancs, ceux de ceux qui voyaient au-delà du monde des vivants. Ah, le fleuve réclame un tribut, majesté. Ce n'est pas un ennemi qui a pris votre frère. Mais Koundé la fit taire d'un geste impatient. Assez de ces balivernes. Nos guerriers sont prêts. Donnez l'ordre. Le roi hésita. Puis, sous la pression du peuple et du général, il leva la main. La guerre fut déclarée. Les guerriers de Kalinda, des lances en main, marchèrent vers Bandaka. Le premier assaut fut un massacre. Les cris des mourants se mêlaient aux clameurs des vainqueurs. Le fleuve se teinta de rouge. Mais plus il tuait, plus l'eau devenait sombre, épaisse, comme maudite. Mavutu, consumé par la vengeance, perdit son humanité. Les chants de victoire couvraient les pleurs des femmes et des enfants. Même la reine Sifa, sa plus fidèle conseillère, n'osait plus parler. Son mari n'était plus l'homme qu'elle avait connu. Mais une nuit, dans les archives royales, elle trouva un parchemin interdit, caché sous des rouleaux plus anciens. Ce qu'elle lui glaça son sang. Quand le fleuve réclame un prince, refuser son offrande amènera une guerre sans fin. Son cœur se serra. Ngabo n'avait pas été pris. Il avait été sacrifié par leurs propres ancêtres pour éviter une catastrophe. Son âme pesait sur le royaume, et la guerre était la punition pour cette trahison. Sifa courut vers son époux, mais Koundé intercepta son chemin. « Tu en sais trop, reine. Le roi ne doit jamais entendre cela. » Il ordonna son arrestation. Mais elle s'échappa et trouva refuge chez la chamane Adama. C'est là qu'elle comprit toute l'ampleur du malheur qui pesait sur Kalinda. Pendant ce temps, Mavutu enchaînait les batailles. Son regard était vide. Il ne vivait plus que pour la guerre. Sa colère contre Bandaka n'était qu'une illusion, un masque cachant la douleur de son propre échec. Jusqu'à cette nuit où il revint seul au fleuve. Et dans son reflet, il vit son frère, les yeux remplis de larmes. Le prince disparu le regardait, silencieux, accusateur. Puis la chamane apparut derrière lui. Le fleuve ne voulait pas de cette guerre, majesté. Il voulait juste un roi capable d'écouter. Mavutu tomba à genoux. Il comprit enfin. Son frère était mort pour rien. Ce n'était pas Bandaka qu'il devait punir, mais lui-même. Mavutu revint au palais, les traits tirés. Il convoqua ses guerriers et prononça ces mots. « Nous avons été aveuglés. Ce fleuve n'est pas notre ennemi, mais nous l'avons souillé. » Un murmure d'incompréhension s'éleva. Le général Koundé s'avança, furieux. « Tu veux abandonner? Après tant de victoires ?» Le roi secoua la tête. « Non, mais il y a un dernier tribut à payer. » Le lendemain, vêtu d'une parure sacrée, Mavutu marcha vers le fleuve. Il savait ce qu'il devait faire. Il plongea dans ses eaux sombres et disparut. La guerre cessa. Le fleuve redevint limpide. Le peuple comprit qu'un nouveau cycle venait de commencer. Sifa monta sur le trône. Koundé, humilié, s'exila.
Mais une question resta dans l'esprit du peuple. Mavutu est-il mort ou le fleuve l'a-t-il accepté comme son gardien? Et vous? Que feriez-vous si vous deviez choisir entre la vengeance et la vérité? Dites-moi en commentaire.